Diyos marahay na hapon sa Indugabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit, pagpicture o pagtext, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po kita para sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Please mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Anthony of Padua. Pray for us. Orasyo Imperata, pamibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagkasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig antig initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, ang mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagan ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwat, Diyos maray na hapon sa Indugabos, mga tugang. Ngunyan, Martes, sa oktabanin pagkabuhay liwat. Idulot niya itong Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat ni Vicente J. Castuera Jr., Ning Chato and family, Morcoso and Adriano family, for the gift of life of Arlene Relucio by the St. Jude Parish. Pasasalamat man ni Antonio Chuauy and family, asin man pasasalamat ni Arlene Relucio. Espesyal na kahagadan for total healing of Mark Joshua by Ning Chato and family.
para sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Vicente asin Sinaida, kahagadan ni Arthur Eric Castuera, kay Ramona asin Miriam, kang Alvarado and Rada family, sa kalag ninda Isabel, Pablo asin All Souls, kahagadan ni Ning Chato and family, kay Francisca, kang Rialuyo family, para sa 26th death anniversary of Romeo Sr. ni Star Rivero and family, para sa 6th death anniversary of Eusebio, kan Chavinia and Cabrilla family, sa kalag ni Chona, kan Segovia and Listana family, sa kalag ni Leonor, kang Raposon family, para sa 9th death anniversary ni Wilson, kang Acuña and Alovera family, asin man sa kalag ni Roger Sr. and sa gabos na kalag, kahagadan ni Arlene Relucio.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Arawit na Maria, pahalanan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Sa ngaran nga namasin kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indo kabos mga tugang. Maray na hapon man sa imong Father. Pakuntaan sa tuyang mangkasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay dadaying kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, Asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marhayan buot, inoomaw mi ika, rinurokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ka, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hading langiton, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimaherak. Ika nagtutukaw sa to kanama, kay raki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalang kao Jesucristo, kay iba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos na nagtaw sa mo nin mga ranga kan Paskwa, darahaan sa imong banwaan sa langit no na balaog, tanganing nakamtan ang kapanuan nin katalingkasan, magugmasinda sa kalangitan na ginikanan, kanrinunukyaw nin dangunyan sa kinaban. Huli kay Jesucristo, kagurang na niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon niyato ang enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo. Si Pedro nagtaram sa mga Hudeo, dapat na masabutan nin bilog na Israel na ang Diyos ginibong kagurangnan asin Mesiyas, si Jesus na sa indong ipinako sa krus. Ang mga tataramon na ini, nakatadom sa saindang puso, nagharapot kay Pedro asin sa mga apostoles. Ano ang dapat ming gibuhon, mga tugang? Si Pedro nagsimbag, magsolsol kamo. Asin magpabunyag sa ang lambang saro sa ngaran ni Jesus na Mesiyas. Tanganing mapatawad ang sa indong mga kasalan. Asin ako unindo ang balaog kan Espiritu Santo. Huli taan panuga para sa saindo, para sa saindong mga aki, asin man para sa gabos, na inaapod nin Diyos na satong kagurangnan. Sa iba pang dakol na paliwanag, hinulitan niya sinda asin sinadol. Maglikay kamo sa mga masumbikal na tawong ini.
An mga nagaako kan sa iyang mga tataramon nagpabunyag. Asin kan aldaw na idto, may 3,000 ang nakaayon sa sainda. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An daga panukan pagkamarahayo ning kagurangnan. Andaga, pano, kan pagkamarahayon, kan kagurangnan. Matanos ang tataramo nin kagurangnan. Asin ang sa iyang mga gibo masasarigan. Karahayan asing katanosan sa iyang namumutan. Ang daga panukan pagkaherak ning kagurangnan. Andaga, pano, kan pagkamarahayon, nin kagurangnan. Binabantayan ning kagurangnan ang mga natatakot sa iya. Ang mga naglalaom sa iyang pagkaherak. Ililigtas niya sinda sa kagadanan, asin aatamanon sa panahonin gutom. Andaga, pano, kan pagkamarahayon, nin kagurangnan. An satuyang kalag naglalaom sa kagurangnan, siya an satuyang tabang asin kalasag. Mapasamuya lugod kagurangnan, an sa imong pagkaherak, mapasamuya na mga naglalaom sa imo. Andaga, pano, kan pagkamarahayon, nin kagurangnan. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukiyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa luwas haranihi sa lubngan, yaon si Maria Magdalena nagtatangis. Mantang nagtatangis, duminungaw sa lulubngan asin nahiling ang duwang anghel. Puti ang mga gubing, nagtutukaw sa namugtakan kan bangkay ni Jesus, saro sa pamayuhan, asin saro sa pamitisan. Hinapot siya ninda, babayi, ta daw ta nagtatangis ka. Si Maria nagsimbag, huli ta kinuha ninda, an sa kong kagurangnan, asin de ko aram, kun say ninda dinara. Pagkasabi kay ni nagsalingoy asin nahiling si Jesus nakatindog, alagadain niya aram na si Jesus ito. Si Jesus naghapot, babayi, ta daw ta nagtatangis ka, si Isay ani nahanap mo. Sa paghuna na siya ang paratanom, si Maria nagsabi, kunika ang nagkuha sa iya, isabi mo sa ko kung sain mo dinara, takukuwaon ko siya. Si Jesus nagsabi sa iya, Maria. Si Maria nagatubang nga nagsabi, Rabboni, but sabihon, Maestro. Si Jesus nagsabi sa iya, day mo ako pagdutan, huli taday pa ako nakakasakat sa sakong ama. Lakaw, sabihon mo sa sakong mga tugang, ako masakat sa sakong ama, na yuman ang sa indong ama. Sa sakong Diyos, na yuman ang sa indong Diyos. Si Maria Magdalena naglakaw asin nag-usip sa mga disipulos, nahiling ko an kagurangnan. Asin ang mga bagay na ini, sinabi niya sako. Mga tugangan marhay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos, mga tugang, nasa ikatulong aldaw kita kining oktaba kan panahon kan pagkabuhay liwat asin sa laog nin 8 aldaw sa tuyang pinagseselebrar ang pinakasentro kan sa tuyang pagtubod warang iba kundi ang pagkabuhay liwat ni Jesucristo hali sa mga gadan. So bako sa nang sarong aldaw ang selebrasyon na ini kundi pinag-i-extend pa niyato nin 8 aldaw, tangani na pahiling sa tuya ang kahalagahan kay ning dakulaon nakapiestahan na ini. Malangani sa
enot na pagbasa, nadangog niya to itong pagpapadagos sarong continuation, hali duman sa gawi kan mga apostoles or gibo kan mga apostoles. Na kung sain pinag-istorya ining si San Pedro, nagtaram duman sa sarong asembleya ki mga tawo na hali sa manlain-lain na banwaan. Yaon duman may mga Hudiyo, igwaman duman na mga bisita na nagpaduman sa Jerusalem para sa festival kang Pentecost. Asin nagtaram duman si San Pedro manunungod kan sa iyang pagtubod. But prior to this event, bago mangyari ini, so mga disipulos nagtatarago. So mga disipulos takuton na maray. Ninhuli, naisip ninda, baka sinda ang dakupon, asin gadanon man, siring sa ginibo kay Hesu Kristo. They were afraid because the authorities had attempted to silence them. And these authorities spread their own version of the story, claiming that the disciples of the Lord stole his body from his tomb and hid his body. So, masasabutan niya to kung niya tatakot sa mga disipulos. Ninhuli ta nagpapaluwas din kautikan sa mga halangkaw na padi, sa mga miyembro kang Sanhedrin, na hinabas ninda subangkay, asin itinago ninda. Pero ninhuli sa kapangyarihan kang Espiritu Santo, sa mga disipulos, nakarisibi sinda rin kusog din buot. Asin man ngunya nagpupuna sinda na magtestigo kan sa indang pagtubod. They witnessed how the Lord ascended into heaven kang panahon na ini. Asin man pinagpromesa na sa inda na sarong aldaw ipapadara ang Espiritu Santo sa inda. Tangani natawan sinda nin kusog, nin buot sa pagtaram kan mga bagay na ini. So we heard, nadagog niya to sa inot na pagbasa, kung ano ang epekto kan regalo kang mahal na Diyos, kan Espiritu Santo sa sainda. But all of this are in a way clearly seen also in the gospel. Sa Ebanghelyo tapasana, nahiling tana itong istorya nin pagbalangibog. Inulit sa satuya sa istorya ni Santa Maria Magdalena. Si Maria Magdalena, grabe sa iyang kamunduan, yaon siya duman sa luwas kang lulubngan, naghihibi. Sabi nga, digdi nagtatangis pangani. No? Mas grabe yan sa pag-ibi. Kanagaigwa siya nin kusog din buot, nagdungaw siya duman sa laog kang lulubngan, asin nahiling niya duman, duwang anghel. Asin hinapot siya, nagaano ka digdi? Si Maria Magdalena siguro, dahil niya aram na anghel ito, sinabi na, kung hain, garingay nawar sa kuyang kagurangnan, kung sa inyo ngaya dinara, itaram nindo sa kuya, takukuwaon ko. Paano man siya mag-alsa kay itong lawas ni Jesu Kristo? So grabe sa iyang pagtangis na di niya na-realize na anghel sa iyang mga kauron. Mas pa, kan pagsalingoy niya, o di nga ni siya nagsalingoy, hinapot siya ni Jesu Kristo na yaon na duman. Ano nga yung pinaghahanap mo? Nyata ta nagtatangis ka. Paghuna ni Santa Maria, hardinero. Kaya sabi niya, sain mo nga dinara? Kanina pod sa pangaran ni Maria, kan sa tuyang kagurang nanduman niya na-realize na si Jesu Kristo ito. Anong sinabi ni Jesu Kristo kay Maria Magdalena? Dumuman ka sa kapwa mo mga disipulos, asin ibalangibog mo ining pangyayaring ini, ibareta mo sa indang marhay na bareta na nabuhay liwat sa Jesu Kristo. And it is what precisely Saint Mary Magdalene did. Bako na siguro harayo sa satuya kung ano ang pinagahagad kan mga babasahon na ini sa satuya. Nakitaman sa satuyang buhay, sa satuyang pamilya, sa satuyang komunidad, pinagtatrabauhan o kaya eskwelahan,
Kay puhan man ay balangibog an sa tuyang kagurangnan. Enot siguro sa pagtaram. Kung ano ang na-experiensya niya to na mga grasya na ipinagtao, pinag-ofrisir sa tuya kan sa tuyang mahal na Diyos, itaram iyan sa tuyang kapwa. Nang mahal na Diyos palan mapagpatawad, pinatawad niya ako kan ako nagkumpisal sa padi. Ang mahal na Diyos palan matinao, kan nagpapangadya ako saya, pinagtauan niya ako. Ang mahal na Diyos palan masinabot, maski aguraanuan sa kuyang pagkakasala, padagos na kinakahirakan ako. But more than words, kinakaipuhan na ibalangibog o magtestigo kita, digdi kay Jesus na nabuhay liwat, sa paagikan sa tuyang gawi. Si San Pedro, si Maria Magdalena, pinaniwalaan, bako ninhulis sa indang tataramon, secondary na lang ito. Inininhuli tanahiling kan mga tao, an grasya kan pagkabuhay liwat ni Jesucristo sa inda mismong buhay. So mga disipulos talaw before, takot. Ngunya nahiling kan mga tao na mga maisog na, may courage na. Si Santa Maria, siging hibi, nagtatangis. Kang nahiling siya kan mga disipulo, magayagaya na siya, may pagbabago. And I think this is the greatest challenge kaining Easter season sa tuya, na mahiling su pagbabago. Kan mga nakapalibot sa satuya, mahiling su pagbabago sa satuyang buhay. So hagado niya to sa Santa Misang ini nalugod, maitao kang mahal na Diyos, ang hinahagad niya tong pagbabago na iyan. Mahiling sa satuyang mga pinagsasabi, mahiling sa satuyang isinasagibo, mahiling sa satuyang pagkabuhay. Amen. Magpamibikaw mga tugang tanganingan sako asinan sa indungatang makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kay raking akoa an mga dulot kan sa imong familia, tanganing sa tabang kan sa imong pagbantay, day ninda mawara an mga iwinaras, kundi makamtaninda ang mga balawg na daing sagkod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa sinagkakaligtas na ikakagurangnan ipagrukiyaw sa gabos na panahon. At ang ani mas mamuraway na yarubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban, sa pagkagadan rinong pagyaan sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat ibinalikan buhay. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsabi.
Usana, usana sa kaitaasan. Usana, usana sa kaitaasan. Paladanan minarigni sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana sa kaitaasan. Usana, usana sa kaitaasan. Usana, usana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami pabanala, kanabon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ikahamag na to. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis tin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nagikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay ito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon na sinpinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Amanya mo, dayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ng siring sa langit. An sa mong kakanon sa aldaw, itaong mo sa muya mo niyan.
asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katurinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli tas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya patunino nga sin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo, Asin siya sa imong espiritu. magpatinarawan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinapang. Cordero kan Diyos kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinapang. Cordero kan Diyos, dawi kami nin katuninongan. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Hesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, hinanyuga kami, asin sa pagkamit kandanay nakapaladan, andaman mga puso kan sa imong familia, na tinauan mo kan lubos na grasya kan bunyag, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Mayuti hayag purihin siya at ating ibunyag awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Alleluia. Good evening po.